Happy birthday, Chimbeth! 85! What a blessing! Grabe. Miras kaya ang makanyan. Tunay kami panuanan. Ika ang poreng kaya kang anak ang pongapu. Pagkalungkutan miya tali kami makapitagon, pero makanyan man, our greetings and our prayers. And love. Kaya kami lugod para sa ka. Ngeni. Oh. Di na nakang mayapang masika na pamikakatawan ning mayupaya. That's right. Ampong kanuanan, kaya ka, ampong karengkaya ang anak, ampong apu. Yeah. Good health, Neche. More years masanting pamikakatawan ba mo nga enjoy din nga po mo. Pore nga anak mo. Ne? Ikatamong pengari. Hanggang tumataan na rin nga anak la pamuring. Neche. Nya, sana kumaba ka pa biye ba mong malambata kaya bereng at maging blessing ka karela. Ne? O makala na mikit tampa si bayo ne. Tamo balo nung kapilan pero yung ginuyang bala kanita yung mikibalo kayong kaya katamong takbang nung pikit na katampa si bayo. Dakala salamat. So, happy birthday, Chine! Sana maging masaya ka. Mungining kayaldoan mo. Kareng ganaganang aldo datang pakeka. King lugod ning Gino. Neche. Okay. Bye-bye. Till we see you.